Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita akan ngelakuin Ramadan Squishy Tag dan hari ini juga puasa. Dan ini selamat berpuasa. Dan ini hari pertama puasa. Jadi bagi yang agama Islam selamat berpuasa. Semoga kuat ya puasanya dan nggak ada yang bolong-bolong. Dan Ramadan Squishy Tag ini Kredit ke Salma Dumadi. kita mau bikin Ramadan Squishy Tag. So kita sudah siapin pertanyaannya. So ya, Let's get started. Pertanyaan pertama, squishy warna hijau katanya Salma Dumadi karena Ramadan itu identik dengan warna hijau dan warna hijau adalah kesukaannya Nabi Muhammad. warna kesukaan Nabi Muhammad. So kita pilih ini. Aku ada ini cookies atau biskuit gitu. Ini kan warna hijau. So aku ada macaron. Ini warna hijau. So ya, Next nomor 2, squishy sebagai takjil. Takjil itu adalah makanan pembuka buat puasa. Katanya sih yang manis-manis, tapi ada yang asin-asin sih. Tapi kita pilih yang manis-manis. So ya, ini. So aku ada es krim. Kalau Salma Dumadi es kacang, ini es krim. Kalau aku cake, kan cake itu manis, tapi bisa juga sebagai takjil. Next nomor 3, squishy manis. Dan kita pilih ini. Aku pilih ice cream, kan ice cream itu manis. So, ya. Aku pilih es krim juga, tapi yang rainbow, yang versi pucukan. Nggak tahu deh. Next nomor 4. Next nomor 4, squishy yang diharapkan ada waktu sahur. Dan ya, aku pilih yang berapa? Bentar guys. So ini. So aku pilih roti karena kalau aku suka banget roti, dan kalau isinya itu adalah coklat yang kayak coklatnya seri roti itu, pasti aku bakal suka banget karena aku Semangat. ya, karena aku suka banget seri roti gitu. Ya roti lah pokoknya. So untuk aku pilih burger karena burger bisa mengganti nasi ya. Atau ada deh sego burger. Ada sih nasi burger, sego. Next. Nomor 5. Next Nomor 5. Squishy yang bisa jadi godaan saat puasa, dan kita pilih ini. Aku pilih ini. Sebenarnya sih nggak terlalu menggoda ya, karena ini hanya squishy dan sekarang aku nggak tergoda banget. Ya. So kayak apa ya, nggak tergoda gitu sama squishy aku. Cuman aromanya sih Aromanya lumayan. So kalau aku ada es krim. Ini apa tuh namanya? Lumayan lah ya. Tapi aku nggak tergoda gitu. So nggak tahu. Next nomor 6. Squishy yang akan dibawa untuk ngabuburit. So kita pilih ini. So aku ada replika peach. Soalnya aku kalau kemana-mana mendingan bawa squishy yang medium, jangan jumbo. Iya, kalau jumbo itu kayak ribet gitu. So ini. Dan aku pilih ini. Kalau enggak yang common, ini kan license. Kalau enggak yang common, kalau enggak yang ini. Next, pertanyaan ke-7. So ya, nomor 7, squishy kue. Dan kita pilih ini. Aku bolu karena kan di bulan Ramadan atau hari raya kan banyak yang bikin kue atau nastar atau wafer Atau kacang coklat. iya, atau coklat gitu. Dan aku pilih bolu. So ya. Terus aku cake sama kayak Salma Dumadi. Next, pertanyaan terakhir atau nomor 8 adalah Oke, pertanyaan yang terakhir adalah doa dan harapan di bulan Ramadan. kalau aku sih semoga puasaku penuh dan ya gitu dah. Dan nggak bolong-bolong ya. Ya nggak ada yang kelewatan. So kalau aku semoga
ibadah puasa semua keluargaku itu diterima. Habis itu nggak terganggu dengan godaan syaitonir rajim. Terus tidak bolong-bolong. Habis itu apa ya? Dan ya gitu dah. Oke, itu aja. So yeah guys, thanks for watching this video. Don't forget to like, comment, subscribe, and share to social media that you have. Dan ya, Bye bye. See you next Assalamualaikum video. warahmatullahi wabarakatuh.